Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laa k'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak ut yooqo chi xjultikankil li k'aru xqatzol chiru li xamaan a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye li xrahom li Dios chirix li tiikilal. Li qaversículo naqataw sa' li hu Jeremías capítulo 9 versículo 24. Li ani naraj xnimankil rib' chan, xnimaaq rib' rik'in a'in, naq naxnaw wu ut naxtaw ru naq laa'in li Qaawa' li nin'uxtaanank u ut ninxaqab' xwankil li tiikil ch'oolej ut li yaal sa' ruuchich'och' xb'aan naq a'an a'in li nawulak chiwu, chan li Qaawa'. Xqak'e reetal naq chiru li xamaan a'in yooko chi aatinak chirix li xrahom li Qaawa' Dios chirix li tiikilal. Xqatzol naq li tiikilal ut li rahok maajunwa neke'xjach rib'eb'. Li raatin li Qaawa' Dios naxch'olob' chiqu malaj naxsaqenob'resi chiqu li xch'ool xna'leb' li Qaawa' Dios, jun li ch'ool li tiik, li naxyal xq'e xk'utb'esinkil lix rahom chiru li winq. Qajultikaq naq laj Moises kixpatz' re, At Qaawa', chan, nintz'aama naq tinaakanab' chirilb'al laa loq'al, chan re li Qaawa' Dios. Ut a'an kichaq'ok ut kixye re, Laa'in, chan, tinnumsi chixjunil li wusilal chaka'yab'aal. Éxodo 33, 18 ut 19. Rik'in a'in naxtaw xsahil xch'ool li Nimajwal Yos, xb'aanunkil li tiikilal ut sa' xk'utb'esinkil li xrahom. Naab'al sut kixyal raj xjunajinkil li qach'ool li Qaawa' Yos rik'in li xch'ool a'an, rik'in li raam. Naxyal ajwi' xq'e xk'utb'al chiqu chan tz'aqal ru li xch'ool li Qaawa' Yos. Rik'in rahok, li maa'us aj winq kixmutz'ob'resiheb' ru li poyanam rik'in li xb'alaq' rik'in li xtik'ti' chirix li Qaawa' Yos. Kixk'eheb' xxiw li poyanam chiru laj Yoob'tesinel, re naq a'aneb' te'xxuwa ut te'xye naq a'an jun li Yos li sa' junpaat najosq'o' ut sa' junpaat naraqok aatin sa' xb'een li junjunq. Li maa'us aj winq naxk'ut chiqu jun li Qaawa' Yos li junelik aj aj ru chi qilb'al ut chi xsik'b'al li qach'ina paltil re xraqb'al aatin sa' qab'een re qasachb'al sa' junpaat. At was wiitz'in, a'in yal jun b'alaq', moko yaal ta. Xqak'e reetal naq li Qaawa' Dios nim tz'aqal lix kuyum sa' qab'een. A'an moko najosq'o'k ta sa' junpaat kama' naqab'aanu laa'o. Ut jun reheb' li qaversículo a'in li naqataw sa' li hu Salmo 85:10 naxye, Li rahok ut li yaal xule'xtaw rib', li tiikilal ut li tuqtuukilal xule'xq'alu rib'eb', chan. Li tiikilal ut li yaal a'aneb' li xkuut laa'awab'ejihom. Li usilal ut li chaab'ilal aj k'amol b'eheb' chawu, chan wi' chik sa' li Salmo 89:14. Ch'ina'us xtawb'al ru a'in, ch'ina'us xnawb'al naq li Qaawa' Dios k'ajo' naq nokooxra. Maare chi jo'ka'in taajalaaq li qak'a'uxl chirix ut taqakanab' xxuwankil ru jo' naq naqaxuwa ru anaqwan. Ut sa' xna'aj a'in taqatikib' roxloq'inkil li Qaawa' Dios ut xraab'al chi tz'aqal re ru. Xootzolok ajwi' chirix chanru tz'aqal li xtiikilal ut li xchaab'ilal li xch'ool li Qaawa' Dios. Maak'a' junaq li xpaaltil chan sa' li hu Salmo 92:15. Li xYos li Santil Hu a'an jun laj raqol aatin li tiik li xch'ool ut maak'a' junaq li maa'usilal li natawlimank sa' li xyu'am. Xoo'aatinak ajwi' chirix naq moko naxjal ta li xna'leb'. Laa'in li Qaawa' ut ink'a' ninjal linna'leb'. Qak'ehaq reetal naq li yoo chixyeeb'al qe li versículo a'in naq li ink'a' naxjal li Qaawa' Dios a'an lix tiikilal ut li rusilal, lix chaab'ilal lix ch'ool, a'an li maajun wa najalaak. Li Qaawa' Dios maajun wa natik'ti'ik, moko naxb'aanu ta li jaljo ru li naxye chaq. Li Santil Hu na'aatinak chirix jun li Dios a'in li toj reetal sa' xk'utb'al li xnimal lix rahom chirix li poyanam, kixq'axtesi li ralal jun chirib'il re naq taakamq sa' aak'ab'a' laa'at, sa' ink'ab'a' laa'in, re naq laa'o anaqwan tooruuq xk'ulb'al li junelik yu'am. Ab'an xoo'aatinak ajwi' chirix chan ru naq li Qaawa' nawulak ajwi' chi xjalb'al li xch'ool. Chan put ru a'an? Ma ink'a' put ak xqaye naq ink'a' naxjal li xch'ool? Qab'ihaq. Li Qaawa' chan naxjal ru li k'aru naraj raj xb'aanunkil, qayehaq. Wi xraj raj xraqb'al aatin sa' inb'een anaqwan. Ab'anan, rub'elaj a'an, laa'in xinchal xink'e reetal linmaak, xinxooto linmaak chiru li Qaawa', xinkanab' xb'aanunkil li maa'usilal, xinsutq'iik wi' chik rik'in li Qaawa' Yos sa' li xb'e. Li Qaawa' Yos hoon naxjal li xk'a'uxl chiwix ut tixye, Xjal ajwi' li xb'e. Tink'e junaq chik li xhoonal. A'an a'an li ink'a' najalaak chirix li yooko chaq chi aatinak Wi li winq naxkanab' li xmaak, li Qaawa' Yos naxk'ul wi' chik jo' li ralal. Jo'ka'in naqak'e reetal li xnimal li xrahom li Qaawa' Yos sa' qab'een. Maare jo'ka'an naq li qatzolb'al a'in nokooxk'am sa' xraqik chi jo'ka'in, xchapb'al qib' rik'in li rahok ut li tiikilal. Naqanaw naq a'an li naxra li Qaawa' Dios. Li Qaawa' laa Dios a'an tz'aqal Dios, a' li Dios tiik xch'ool, chan, li naxpaab' lix sumwank ut junelik wank lix rahom rik'ineb' li neke'rahok re ut neke'xpaab' lix chaq'rab'. Sa' li hu Salmo 100, versículo 5, xqab'i jun li versículo li naxye, xb'aan naq jwal chaab'il li Qaawa', lix rahom wank chi junelik, lix tiikilal xch'ool wanq jun q'e jun q'e kutan. Chan raj ru naq laa'o ink'a' taqara li Dios naq toowulaq raj chixtawb'al tz'aqal ru lix ch'ool xna'leb', lix tiikilal ut lix rahom chiqix? At was wiitz'in, li qatzolb'al chiru li xamaan a'in xk'ut chiqu chan ru lix nimal lix rahom li Dios, jun li Dios li ink'a' naxjal lix ch'ool, ab'anan sa' xk'ab'a' ajwi' lix nimal lix rahom naru xjalb'al li k'a' raj ru ak xaqab'anb'il chirix li raqok aatin sa' xb'een li junjunq. Wi laa'at ut laa'in naqapaab' ut naqakanab' xb'aanunkil li ink'a' us, li Qaawa' q'axal nim lix rahom ut nakooxk'ul jo'q'e ut jarub' sut laa'o naqaj sutq'iik rik'in. Jo'kan naq sik' li Qaawa' Dios chiru li kutan a'in ut k'e naq a'an taab'eresinq re laa yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.